Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Naimbag ti Apo, ket agyaman kayo nga rod ken kuana, agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Agyaman kay iti Diyos, dagiti di Diyos, agnayon ti di agbaliw nga ayat na. Agyaman kay iti Apo, dagiti Apo, agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, kasano iniugma, kastangan nganayon, umalaeng. Amen. Amen. Kapagana sabot mo, O Diyos, ikamet laeng, tinay siniban nga ayat mo, maiparang ken Jesus, bendisyon ang hawagan, Apo Diyos, agyaman ka. Kararag tayo. Managayat ken managparabor nga amami, may daydayaw ken maitanok itinagan mo. Sika o Diyos ang nagtaudan ti pudno nga ayat, talna, ken namnama. Apo italek mi, ken idaton mi, itibiyag mi, nga insagot mo kada kami. Lumampay iti daytoy apanawen iti tudo ken bagyo o Dios, agyaman kami iti panalaknib mo kada kami, iti anyaman na peggad. Agyaman kami iti nasaya at asalunat ken kired, tanabalinan mi iti umayag daydayaw, agdingeg, mangipagadal kadagiti napateg asasaom. Ti mensahe nga maiburay kada kami, ket isu kumaapo, ti agbalin nga inspirasyon mi, itinaldaw-aldaw, bayat iti panagbiag mi dito'y lubong nga insagot mo. Idala na kami nga rod, Apo Diyos, kadagiti aramid mi, tapno mapadpatibker pa iti pamati tutunggal maysa, ket maikari kami, iti pagayatam, ken ita pagariam.
Isaganang nga rod Apo Diyos, dagiti puso mi, panunot, kan kararwami, nga dumngeg, iti mensahem. Ken Kristo Jesus, aman nubot, ken mangisalakan, dahito iti dawat, ken kararagmi, iti napateg, anagan mo. Amen. Na tayo nga awan basol tayo iti Diyos, alilawen tayo, tibagi tayo, ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Gemno ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti maitutop. Pakawanen na, dagiti basol tayo, ken ugasan na tayo, iti amin a kinadakas tayo. Nukunan tayo, aditay ang nagbasol, pagbalinen tayo nga ulbod ti Diyos, ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Maawis ti tunggal maysa kakabsat, ti kabailan na agparintumeng, en tarigagayan na ti agpakumbaba ken Apo, nga dumawat ti pamakawan, dayto iti kanito, ket bayat iti natal na nga tukar ti organo. Agkararag tayo. O Apo, Diyos mi, naindaklan ka, ket agraem kami keng ka. Napudno ka iti nakitulagam, ket ipakitam ti di agbalbaliw nga ayat mo kadagiti agayat ken ka, ken agtungpal ti anyaman abilin mo. Nagbasol kami, dakis kami, ket saan anaimbag ti inaramid mi. Sinukir mi dagiti imbilin mo nga aramiden mi. Tinalikodan mi, dagiti naimbag nga impakitam kada kami. Sika o Apo, akanayon analinteg ti aramid mo, ngemda kami, kanayon nga nakababain ti aramid mi. O Apo, Diyos mi, awan ti inaramid mi, tapno maragsakan ka. Saan kami nga nagbabawi, kadagiti basbasol mi, wenno sinurot ti kinapudno nga agtaod ken ka. Sika tinalinteg, amin nga inaramid mo, ket di da ka impangag na kami o Apo, talyawen na kami, ket kitaem tirigat nga sagsagabain mi, o Apo, timuden na kami o Apo, pakawanen na kami o Apo, denggen na kami, ket tulungan na kam, tapno maamuam, ti amin asika ti Diyos. Amen. Amen. O Apo, iturong nakatken ka, palanasem ti dalan ko. Pagranyagem kad rupam kanya tapno sikati pagnaedag. Amen.
Tayo ti panakaurnong kadagiti sagsagot, nga agpaay kadagiti apektado ti habagat. Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. Good morning! Ayan, sapay lang kumata. Tultuloy pa lang ti isim, ti tunggal may sa kanya tayo. Numan pa'y nagdalan tayo ti talo nga bagyo. Ayan, ken kastamit iti habagat nga napadasan tayo nga halos nalayos ti intero nga Metro Manila. Dagiti kabangibang probinsya, ken kastamet, dagiti naapektuan, nang raw na, ije norte, ije kaadwan nga luglugar tayo, Cagayan, Isabela, Cordillera, Autonomous Region, ken kastamet ti Ilocos Region, ket amok nga naapektaran tayo. Ngem numan pay kasta, agyaman tayo ken Apo, ti gundaway nga impay na, tapno kasta ket sangsang kamaysa tayo, kas maysa nga gimong, tapno agdayaw, ken agyaman ken Apo Jesus kadigiti bibiyag tayo. Wen kakabsat, kablaawan tayo man, ti kadda ti presensya tayo ni kabsat nga Russell Lozano, maysa nga lay minister, ije Eden Mission, ije Quirino Province, nga taga Cabarugis UMC, ije Quirino Province. Kaya dadtoy kanya tayo, kas DPWH dati seminar da ngamen iso nga nakaawid ka no agyama kidawin tayo mati panagtakdir na. Ayan sir, thank you very much. Ayan, dapat digiti first timer nga makadua tayo tata kakabsat, kidawik man ti panagtakdir yo numan pay hami nga naala digiti nagnagan nyo, digiti umuna nga gundaway nga makadua tayo tata. Ayan, ngem kastamet kadigiti adda iti online nagyamang kami ti presensyayo iti gibong tayo dito Ilocano ket sa dino man ti ayan nyo iti dayti nga kanito adda kay dito Pilipinas ken kastamet kadigiti adda iti Balasiw Taaw ket tultuloy nga kablaawan na kayo tinaimbag nga aldaw ni Apo iti daytoy nga kanito. Kablaawan tayo man dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na ket ti nakitak lang itoy ket ni Caleb Matthew Lucas nakitak nagawid na sa Ilagan. Ken kastamet ti wedding coordinator tayo ni Ate Babe Sabalia, birthday naman into no 28.
Ken kastakin ni Nanay Anita, birthday na, tinapalabas nga aldaw. Ayan, happy birthday. Ayan, numan pa'y bagyo. Ket gyaman tayo, iti panagkasangay ni Nanay Anita Larida, kaligi tinapalabas nga aldaw. Ket sapay la kumata, numan pa'y nalayos tayo dito yung Metro Manila, dahil la sanctuary, tihangan nalayos, ay iti likod, dua nga room ijay ken ati room iti Garcia ngem tilawlaw tayo dito ket kaslabaybay daytoy nga lawas so nga aging gana halos aging gana na tuming ko ti danom kadigi daduma ket agyaman tayo nangi padala ti pinagsasangwan mi ta da Pastor Onilia ken ni Pastor Felipe gapot ang medyo nalayos da basit nakastrict ti danom ije personates da ito da nga dua nga rabii nga naturog dadtoy adati dua nga rabii ito da nga naturog ket sangsang kamay sa kami ito ide nga nangaldaw ken kastamit ti pangrabii ket agyaman kami kadagiti inusar ni Apo nga nangipadala ti makan ket isubli ni Apo Dios ti nananay nga bendisyon kadagiti bibiyagyo. Ken kastamit nga maawis kayo into no Sabado adati mapasamak nga pagsulong o voluntaryong paglilingkod. So daytoy ket maysa nga seminar nga about volunteerism. So maawis kayo into no Sabado ti oras iti alas 12 aging ganat malpas ti malem. So ken laglagipin nyo into no maminsan nga Domingo isumet iti communion Sunday tayo. So ti panaglakam tayo tinasantuan nga komunyon. So nga maawis kayo into no Domingo. Ken kastamet nga adati UMM Fellowship into no August 9 ito'y dito'y Garcia Hall aging ganat agsapa alas 7 ti agsapa aging ganat alas 12. So maawis dagiti amin nga lalaki agtawen ti edad 40 pangato nga ket paset kayon iti UMM organization. So han kay nga agsubsubli nga mayaf taawan ti mayaf forever kakabsat awam met ti MYF forever mga kunada kakabsat. So no agtawin kayo ti 40 aklunin yon kakabsat nga UMM tayon no saan WSCS tayo. So maawis kayo kakabsat ken into no 16 maawis kayo nga dagiti amin nga Ilocano ti panangidangulo iti Stewardship Committee Wellness and Check Fellowship maawis kayo into no 16 ti agsapa ditoy church tayo. So daytoy ket exclusively for Ilocano mat naka-schedule para kadagiti Ilocano. So maawis kayo into no 16 ti Sabado. Ken into no 24 damit maramid nga mental health symposium kadagiti agtutubo ken dagiti young adult iti Garcia Hall iti alauna gingana alas 4 ti malem ket amo kadati announcement sa ni Ate Sol. Ate, ikaw ba mag-announce? Ayan, kidawin tayo ni Ate Sol labasit i-announce na kanya tayo. Ayan na dati microphone tayo. Yan. Ken kastamet kakabsat no adati gargarityo nga hanyo nga usarinen ket napintas paybat kakabsat adati mabalinyo nga idunar dito kapilya tayo tapno kastakit itid tayo mat kadigiti nang nangruna kadigiti agnanaed dito aglawlaw tayo dagiti street children kan kastamet kadigiti street dwellers tayo. So maawis kayo nga mangiyapan ket adda dagiti sumagmamano nga nagawit iti anyaman nga gargarit lupot wenno anyaman nga ipaay tayo kadagiti kakabsat tayo nga naapektuhan ti habagat kakabsat. So mabaling kayo agitulod ipadalayo lang dito kapilya iti dayti nga lawas tapno kastaket adamot ti itid tayo kadagiti kakabsat tayo. Ti Sol?
Naimbag nga bigat tayo aming kakabsat, kan kapamatyan kinapo Diyos. Dawatak man ti amin nga agtawan iti 40 pangato. Nakasladyo ko na ni Pastor awan ti Maya forever. Tadura siya kat na nasa dutak umat attend ti WSS. Ngam iyaw awis ko kada kayam aming kakabsat. Nga ada ti activity nga mangyari no August 10. Dahil tikot na quantity nga women reach out and care. Kat kuna nati Galatians chapter 6 verse 2, bear one another's burden and so fulfill the law of Christ. Kat sa apay kumata, suportaran tayo dahil nga activities ti UMWSCS, kat iyaw awis mi kada kayong amin nga umay di Garcia Hall after the English service. Hantay ko mga gawawid, numalpas ko mati servisyo tayo ti Ilocano, umaten tayo ti Sunday School tayo, from Sunday School mapantay yung maten ti WSCS. Kat namnamaan mi iti grupo ti WSCS, ti amin kanya tayo amin ti Ilocano nga umatendar, agyaman na kapo. Okay. Ken kastamet, ken maudi kakabsat, into no August 17, matuloy iti Music Sunday. So, iawis yo, ket dagiti koro tayo, ket isumet ti panawen, wenno Domingo, ti panagdaydayaw tayo, babaen ka dagiti kanta, nga ipaay, dagiti koro tayo, ket maaramid into no August 17. Ano, so ken laglagipin tayo met nga ti August ket stewardship month. Ano, so sapay la kuma tagtultuloy tayo nga suportaan ti iglesia tayo, babaen ti pannakipasetyo, kastamet kadagiti panangipaay tayo, kadagiti anyaman nga daan kanya tayo nga mabalin tayo nga idaton ken Apo tapno kasta masuportaan dagiti amin nga misyon ministeryo ti iglesia tayo. Sige man nga kakabsat, agtakdir tayo, kablaawan tayo, titunggal maysa, abrasain tayo, kaya bayat ti panangkankanta tayo, ti timpuyog dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, pagkantaken nagragsak tayo, ti pamati inanama, ken nayan ayat ti aramid daya, sangsang kamay sa tumpalentay nga tibilin na, ayan ayat ti rebeng mo, ti kapadama tao. Ayan ayat ti rebeng mo, tunos ken akem tayo. Ayan ayat ti rebeng mo, tunos ken akem tayo. Wagdayaw tay nga da, sangsang kamay sa ti pamati ken inanama. Ayan ayat ti rebeng mo, ti kapadama tao.
Iti panakaibasa, tinasantuan na surat, ti epistola, ket masarakan iti libro ti Colosas, Kapitulo 2, versikulo 6, aginggan ti 10 ket 9, akas iti kunana. Yan tangay ta inawat yun ni Kristo Jesus akas apo, agbiag kayo kuma anainaig ken kuana. Mairamot ken maipasdek kuma ti biagyo ken kuana. Ken pumigsa ti pamatiyo ken kuana kas na isuro kada kayo. Ken kanayon kayo nga agyaman. Ngarud aganad kayo tapno di na kay adipenen ti kinasirib nga agapo kadagiti sursuro nga empatawid dagiti tattao ken dagiti espiritu nga agturay iti lubong. Awan serserbi ken mga lilaw dagitoy a pammanunot ket saan da nga agapo ken Kristo. Ngamin, agtaeng ken Kristo akas tao ti amin agalad ti Diyos. Ket iti pan nakikaysayo ken kuana, inawat yumet ti pudno abiyag, tanangat nga to ni Kristo ngem ti amin turay ken pan nakabalin. Nakugit kayo iti pan nakikaysayo ken Kristo, saan nga iti pan nakakugit nga aramid ti tao, no diket iti pan nakakugit nga agtaod ken ni Kristo, ti panangiwaksiyo iti daytoy managbasol abagi. Taidi nabunyagan kayo, naitanem kayon a nairaman ken Kristo, ket iti dayta apan nakabunyagyo, napagungar kayo met akas ken kuana, gapu iti panamatiyo iti nabileg, apan nakabalin iti Diyos a na magungar ken kuana. Adda idi panawen a naibilang kayo a natay iti espiritu, gapu taba nagbasol kayo, ken gapu tasaan kayo a Hudyo, kayat na asawen, awan tilinteg ni Moises kada kayo. Ngem ita, pinagungar na kayo ti Diyos, kas iti pinangpagungar na ken ni Kristo. Pinakawan ti Diyos, ti amin abasol tayo. Pinunas na, tilistaan dagiti basbasol tayo, agraman dagiti kakuykuyog na apaglintigan, and dinadael na ti kaipapanan daytoy, babaen ti panangilasin na, babaen ti panangis lansana iti cross. Iti dayta a cross, pinarmek ni Kristo dagiti na espirituan nga agtuturay ken panakabalin. Impabuya na ida asipupungo iti parada ti panagbalegi na. Isut gapo na amanipod ita, diyo itulok nga adda mangikideng iti kanen ken inumenyo, wenno ti aldaw arambakan nyo, wenno ti fiesta ti baro a bulan, wenno ti maipapan iti aldaw a panaginana. Amen. Kidawek man ti panagtakder tayo kakabsat ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Lucas ti may kasangapulo ket maysa nga kapitulo, versikulo maysa ginggana at sangapulo ket talo ket kastoy iti mabasa tayo. Iti maysa nga aldaw agkarkararag ni Jesus iti maysa nga lugar, idi malpasen kinuna ti maysa kadagiti adalan na, Apo, isuro na kami man nga agkararag, kas panangisuro ni Juan kadagiti adalan na. Kinuna ni Jesus kadakwada, no agkararag kayo, kastoy ti kunayo, amami, madaydayaw kuma, tinasantuan anagan mo, umay kuma ti pagaryam, ited mo kada kami ti taraon, amasapul mi iti inaldaw, pakawanen na kami kadigiti basbasol mi, tapakawanen mi met dagiti amin anakabasol kada kami, di nakam iturong tinakaro apakasuutan, kinunapay ni Jesus kadigiti adala na, kas
ti pagaryan ti tinga ti rabii, mapan ti maysa kada kayo iti balay, iti maysa agayem na, ket kinuna na, gayem pabuludan nakman ti tallo at tinapay. Dimmagas ngamin, iti maysa agayem ko, iti panagbiyahe na, ket awan pulos ti ipakan ko kenkwana. Kas pangarigan, ti insungbat, ti adda iti balay, di nakringguren, na irikepen ti ridaw, ket nakaida kamin, kadagiti anak ko, jak mabalinen ti bumangon amang ted ken ka uray anya. Ibagak kada kayo numampay aggayem kayo saan to a bumangon amang ted ken ka ti tinapay. Ngem gaputa di mo isardeng ti agdawat bumangon to ket mangted ken ka iti amin a masapul mo. Ibagak ngarod kada kayo agdawat kayo ket maikkan kayto. Agsapul kayo ket makabirok kayto, agtugtog kayo ket mailukatan kayo iti ruangan. Tati amin nga agdawat ket maikan, ti agsapul makabirok, ti agtuktok malukatan to, kenkwana ti ruangan. Siya sino kada kayo ti amang ted ti uleg, iti anak na adumawat ti ikan, wen ikan na aya, ti manggagama no dumawat ti itlog, no da kayo idinto tadakes kayo amuyo amang ted itinaimbag kadagiti anak yo, dinto met addaan panang ted ti ama sa dilangit na Espiritu Santo kadagiti agdawat kenkwana. Ti naimbag adamag ti Apo. Damag talna, damag ni Jesus manubot mangwaya. Amen.
Giyaman tayo ti mensahe ti koro nga impay na ti daytoy nga kanito. Maysa kadagiti kinapudno kakabsat kas impagiwarnak iti SWS nga kung kunana nga pito kadagiti sangapulo nga Pilipino nga Katoliko ket agkarkararagda at least maysa ti kada inaldaw once iti maysa nga aldaw. Ken kinunana met inayon na pay nga 69% kadagiti Pilipino nga Katoliko agkarkararagda kano ti inaldaw. Kas kinuna ni Felani Mikey Cervantes nga naipublish online ti February 21, 2023. Ket no lagipen tayo met ti kinuna ni John Wesley, prayer without action is a prayerless, and action without prayer is aimless, kuna ni John Wesley. Ti teksto tayo tatakit, isuro na tayo ni Jesus babaen ti kararag na, ken ipaganet-get na ti tunggal may sa kanya tayo ti bileg ti kararag. Daytoy nga kararag ket awag ti na espirituan ti intay pan nakidangadang wenno pan nakigubat, pananggunod ti ustisya iti kagimungan tayo, ken ti personal a panagbalbaliw. Ngem ti saludsod kakabsat kasano tayo nga sungbatan daytoy nga nagpayduma nga awag ni Apo Jesus. Sa dino ti pangalaan tayo, iti kired tayo, pigsa tayo, iti daytoy nga kanito. Ket kas ti binasak kanyayo kakabsat, sigon ti panursuro ni Apo Jesus, ti Espiritu ti Santo nga adda kadagiti karkararag tayo kakabsat, ket isut mangsungbat kadagitoy nga saludsod. No basahin tayo ti Luke 11:13, tatay binasak tatay, no da kayo idinto adakes kayo ammuyo ti mangted iti naimbag kadagiti annakyo, dintuket addaan ti panangted ti Ama sa dilangit ti Espiritu Santo kadagiti agdawat kenkwana. No, isut gapu na nga rod kakabsat, no kitain tayo saan laing kuma nga ti panagrik na tayo iti Espiritu Santo ket maysa nga karirik na wenno maysa nga emosyon kakabsat. Ngem daytoy ket maysa kuma nga bileg ti Dios nga agnaid kadagiti kaunggan tayo, tapno kasta matungpal tayo tinagpayduma nga awag ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo. Ngem anya dagiti wagas amang pabileg ti Espiritu Santo babaen kadagiti kararag tayo. Ti umuna nga kayat nga ipaganet-get ni Apo Jesus kadagiti biyag tayo, ket babaen ti Espiritu Santo mapabileg tayo ti intay pannakidangadang ti biyag. No basahin tayo iti Galatians chapter 5 verse 17 to 21, adu ti kabusor tayo. Tamay busor ti tarigagay ti Espiritu, iti tarigagay ti kinatao. May busor met ti tarigagay ti kinatao, ti tarigagay ti Espiritu. Agbinusor dagitoy, kayat naasawen, diyo maaramid ti kayat yo nga aramiden. No idalan na kayo ti Espiritu, saan na kayo nga iturayan ti linteg. Nalawag a makita ti aramid ti kinatao. Isu dagitoy, panakimalala, kinarugit, kinadirrep, panagrukbab kadagiti diyosen, panaganito, panaggiginura, panagaapa, panaggiinimon, panagpungpungtot, kinaagom,
panaggiinnapal, panagbarbartek, nalabes nga panagragsak, kenda dumapay kadagitoy. Balaagan kayo, tatikas panang balaag ko kada kayo, iti dagiti agaramid kadagitoy, di danto mairaman ti pagarian, makipagyan ti pagarian ti Apo. So manipod kadagitoy, iso nga ti kararag ni Apo Jesus, o Apo, isalakan na kami manipod ti dakes, wenno saan naka nga iturong iti sulisog. Ket dagitoy ti kararag tayo kuma, kayat naasawen nga saan tayo laeng nga liklikan dagiti basol, no di ket makiraman tayo tina espirituan apan nakidangadang kadagiti may busor ti pagayatan ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Muyo ti Espiritu Santo daytoy kumati kadakkelan wenno man nakabalin nga igam tayo kas Kristiyano. Ta isu ti mangipaay kada tayo kakabsat tapno kasta maawatan tayo, maluktan dagiti mata tayo, manipod kadagiti kinaulbod nga iparparang dagiti kabusor tayo. Tulungan na tayo tapno kasta dagiti ramot ti kinadakis, kadagiti panagbiag tayo, ti relasyon tayo, ken dagiti adda iti kaunggan tayo, ken kastamet ti gimong tayo, maluktan dagiti mata tayo. Tano daduma kakabsat, adu dagiti nagkurangan tayo. Babaen iti daytoy, isut mangipaay tapno mapabileg ti pamati tayo. Tapno dagitoy nga sulisog, ken karit ket masansan ngamin nga isudat mangpakapoy kada tayo. Isut gapu na nga rod kakabsat, tidi agbalbaliw nga pamati, nga impaay na Apo Jesus tapno kasta sititibker tayo. Ket babaen di espiritu na kadagiti karkararag tayo, isut gapuna nga ipalagip na kada tayo nga dakdakkel ti Dios ngem anyaman dagiti kabusor tayo. Adu dagiti naidagaan nga kabusor tayo nadaduma nga may nga kinadakes. Ngem dagitoy ket saan nga nalaka nga sarangten tayo dagitoy nga kinadakis. Ngem babaen ti Espiritu Santo na, babaen kadagiti karkararag tayo, ikan na tayo ti kinaturid, kadagiti puso tayo, tapno sarangten tayo dagiti sulisog, makapagsao tayo ti kinapudno, nga naggapo ken Apo, tapno kasta tilikudan kadagiti rigrigat, karit, nga mangted ti basol kada tayo, si tatakder tayo, babaen, ti Espiritu ni Apo kadagiti bibiyag tayo. Ti saludsod ko, anya kadagiti kadakkelan, kadagsenan, nga sarsarangten niyo, kadagiti bibiyag yo. Nga nagrigat tayo, nga ibatan, nga isut gapuna, nga agbasbasol tayo, agtultuloy tayo, ngem no ikumit tayo kina Apo, mabalbaliwan tayo. Ngamin ipalagip daytoy nga kararag nga datayo ket dakdakkel ti Dios ngem anyaman nga kabusor nga adda kada tayo. Laglagipin tayo nga saan laeng nga dagiti babaen kadagiti kararag tayo ket maysa a panagtalek tayo ken Kristo. Isut gapuna nga mapagbalegyan tayo dagiti sipnget nga agdama nga sarsarangten tayo ti biag iti daytoy nga kanito. Isut gapuna nga ti kararag tayo, isalakan na tayo kuma manipod kadagiti dakes. Saan na tayo kuma nga iturong kadagiti sulisog kadagiti biag tayo. Kanya dati sino tinagkanta dati, tukso layuan mo ako. Kung na tayo kakabsat. Ngayon baliktad mo at tukso, lapitan mo ako. Kung na tayo mat. Di mo tayo paborito tayo nga kanta. O, di ba? Kasyay, ti mapaspasamak kanya tayo.
Ngem babaen ti karakararag tayo ti Espiritu. Babaen ti Espiritu na pabiligin na tayo tapno kasta ti intay pan nakidangadang kadagiti na espirituan nga banag mapagbalegyan tayo. May kadwa mga kakabsat. Ket ti Espiritu kalikaguman na kuma para iti ustisya ti kagimungan tayo. Anya ti makunayo ti mapaspasamak tatta kakabsat. Agduduma tayo ti kapampanunutan. Anya ti makunayo ti agdama nga kagimungan tayo. Agulimik tayo kadi. Kas maysa nga naawagan nga Kristiyano. No ti kararag tayo umay kumati pagaryam, maramid kumati pagayatam, no kasano sa dilakit kastamit dito'y daga. Kaya't nasawin saan tayo laing nga ururayin ti masakbayan kakabsat. Ngimkid dawin tayo kumati nga agraira kumati ustisya, talna ken ayat ni Apo, dito'y lubong tayo. Tatan hanga gasot ti pagtutungtungan nga korupsyon tatan, di ba? Bilyon. Ki ore hanak nga pastor siguro, no? Ada tinakorap ko nga 1 billion. Kuna tayo niya, kasi jay siguro ya. No, ada 1 billion nga maala tayo. Ngem ti kayat ko nga sawin, dagi jay ti agraraira nga mapaspasamak, iti daytoy nga kanito, dito'y lubong tayo. Amutay lang nga korap dagiti boto tayo, iboto tayo pa ilang. Di ba? Kasi ti mapaspasamak. Anya tinagdumaan, dati mannanakaw, ken ti politiko. Dati kanuman na agtatakaw di tarwar, no ada natakaw na, kamatin tayo. Ngayon, dagiti politiko, sa tay tula kamatin, into na daday dyan ti pwestudan. As jay tayo, ti mapaspasamak. Iso nga, datayo nga United Methodist Church, kinunana ti Book of Resolution, the United Methodist Church believe God's love for the world is an active and engaged love, a love seeking justice and liberty. We cannot just be an observer. So we care enough about people's life to risk interpreting God's love, to make a stand, to call each of us into a response, no matter how controversial or complex. The church helps us think and act out of faith perspective, not just respond to all other mind makers up that exist in our society. Ki impeachment, anya ti makunayo kakabsat. Anya ti mabalin tayo nga aramidin kas maysa nga iglesia. Amok nga dati makaduterte kanya tayo, adamit nagiti saan, ngayon anya ti makuna tayo, tapno kastakit, DJ, gipanggip tayo kas maysa nga iglesia, ngamin, ti kalikaguman tayo, ket DJ, masarakan tayo, ti ustisya, para ti kagimungan tayo. Ti utang tayo tatan, kakabsat, 15.6 trillion dollars san, ti utang tayo tatan. Oo, nagdakkel, ti utang tayo. Tunggal may sa kanya tayo, baka adadwagasot nga ribo, ti utang tayo, ti gobyerno tayo. Tihangan na yanak, ada utang nan, nga kunadan. Nagitay mathematician, nagitay CPA tayo, paki-compute nyo man, kakabsat. So, kunanamit jay East Asia Forum, in 2023, the Philippines face serious transportation issues and political controversies. Dispute around allocations of confidential government funds, increased attack on media groups, red tagging, widespread human rights violation, instigated protests and concern to press freedom in the Philippines. And according to Inquirer,
The problem in the Philippines are systemic poverty, overpopulation, corruption, and national indebtedness. Isut gapo na ti Espiritu Santo ket maysa kumang nga puwersa ti likudan ti pannakidangadang tayo tapno kasta ti hustisya ti kagimungan tayo. Ket maala tayo kakabsat. Ngamin, babaen ti Espiritu Santo, kadagiti karkararag tayo, tignayen na, dagiti puso tayo, tapno makita tayo, ti panagsagaba, dagiti na isina, dagiti na panglaw, dagiti awanan, hustisya, amasarak, kadagiti na irurumen. Ket ipalubos na, kada tayo nga marikna tayo ti saem ti Diyos, para kadagiti pinarswanan. Marikna tayo. No adda nga ta ni Apo iti nagbabaitan tayo anya nga ta ti makunana ti no mampay kas jay mati paspasamak idi. So nga adda ti nagpayduma nga inaramid ni Apo Dios. Babaen kadagiti sursuro pangarig ken adal tapno kasta mabalbaliwan ti kagimungan ket maikan ti hustisya dagiti paspasamak. Isut gapo na nga kakabsat ti mapaspasamak ti kagimungan tayo ket naulimek dagiti anak ti Apo. Ay hanga dapat makisali ti Kristiyano. Kasi hanga mabalin. Ngem ada partisipasyon tayo kakabsat. Saan tayo nga itulok nga observer tayo lang, kundi active participant ti kagimungan tayo. So, mangted kada tayo, tapno kastakit, natured tayo nga agsao, ti kinapudno nga daan pan nakabalin. Tapno kastakit, maidepensa tayo, nang nangrona digiti awan timek na tignayen na tayo. Tapno kasta ti parabor ni Apo Jesus, ket maibingay tayo mat kadagiti agkasapulan, makatulong tayo kadagiti sabali, ket agbalin tayo nga instrumento ti panagbalbaliw ti komunidad tayo. So agyaman tayo kakabsat, nagpintas DJ mission tayo ka, a church that reaches out. Nga babaen ti tulong ni Apo Dios, agar aramid ti iglesia tayo, nakasano tayo nga makatulong kadagiti dagduma, babaen man lang di kaya tayo nga aramiden. Tapno kasta mariknada ti ayat ni Kristo, babaen ti iglesia tayo, babaen kanya tayo nga pinaraburan namet. Ti may katlo kakabsat, ket mabalbaliwan na tayo ti personal. Kinunati umc.org, kinunana, it's New Year, a time when United Methodist Church across the connection may think about resolutions, goals, times of transformation. United Methodists believe our transformation into disciples of Jesus Christ takes time and practice. The goal of this process, called sanctification, is universal love fulfilling the heart and governing the life, as John Wesley wrote. We facilitate this transformation alone and in community. We worship with our local church and pray practice. We participate in global denomination that provides health care to those in the side of the world, and we drive our neighbors. All of these ways as we participate on God's transformation of us and join God's work in transforming the world. Nalabit kakabsat ti karit unay ti kararag ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, kas pamakawam mi met kadagiti nakabasol kada kami. Ti kinapudno na kakabsat ket saan analaka nga aramiden daytoy. Ngem kasapulan daytoy nga radikal nga panagbalbaliw nga umuna nga mapasamak kadagiti puso ken panuno tayo.
Sakbay nga mangpakawan tayo kadagiti sabali. Ngamin, daytoy ti instrumento tapno kasta mabalbaliwan met ti kaunggan tayo kakabsat. Saan tayo nga kondena rin dagiti sabsabali. Ngem, no diket tapno iturong na tayo ti panagbabawi. Ipakita ti Espiritu Santo kadagiti pagkurangan tayo, basol tayo ken pamakawan ti Dios. Isot gapuna no ipudno tayo dagiti basol tayo, pakawanen na tayo ket ipaay na kada tayo ti talna ti Dios. Isot gapuna nga rod kakabsat ti panagbalbaliw ket saan abanag tapno kasta ket mairagpat tayo dagiti bukod tayo gapo ti bukod tayo nga laing, bukod tayo nga pigsa, ngem daytoy babaen ti parabor ni Apo Dios. Isot gapuna nga rod kakabsat, daytoy nga nagpayduma kuma nga awag ni Apo Dios kadagiti biag tayo, napabileg babaen ti Santo nga Espiritu. Maaramid tayo kuma dagitoy. Ket maparegta tayo, mapabileg tayo, mabalbaliwan tayo. Tapno kasta, agbalin tayo nga ihemplo kadagiti sabsabali. Isot gapuna nga rod kakabsat, ti Espiritu Santo kuma, babaen kadagiti karkararag tayo. Isot mangpabileg, tinagpayduma nga awag ni Apo Dios titunggal maysa kanya tayo. So sa dinuman ti pangibaunan ni Apo Dios titunggal maysa kanya tayo, palubusan tayo nga agrangrang ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo, babaen kadagiti kararag tayo. Ket dawatin tayo kanyana, tinananay a panagtalek. Tapno kasta mapabileg ken maparegta tayo, ti awag na titunggal maysa kada tayo. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Kukwa ti Apo uray ti kangatwan at tangatang kastamet ti daga ken amin alinaon na. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken dattaton apagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking ti Central United Methodist Church. Sabot nga yekbi, nagtaud ako kwa amin, talek mo kada kami, nakamti agaywan. Amin I want me apud no, ket no pagyaman iket mi, naraksak puso mi.
Agtultuloy kami nga agdayaw, babaen kadagiti sagsagot, nga impaay mi iti sanktuaryo mo Apo. Mangiparangarang ti panagayat mi, ken panagyaman mi kadagiti parabor met nga impaay mo na materyalan man ken espirituan. O Apo, isublim tinananay nga bendisyon kadagiti anak mo, tapno agtultuloy da nga bendisyon kadagiti sabsabali, ken mausar met kadagiti amin nga aramid, paaramid, ministeryo, misyon, ti Iglesyam dito'y Central UMC. Dagito'y tidawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Sam itakararag kireti sa ngalubungan ipanaktu ilayayan ni Ama Isulisog inalisyan kenomina na inagaan kapuken Kristo akamang kararag Nasami akararag iiyos anak wakwan imbag iturong mo to'y kararwag kenamanapnut ayat bendition na sililinteng si tatal na gapuken Kristo anak na mangisalakan ti parswa. Kararag tayo. Bendito ken amami nga adda sa dilangit, agyamang kami iti daytoy nga kanito. Kas anak mo nga tilikudan iti panawen o Apo, sangsang kamaysa kami nga agdayaw ken agyaman ken ka. Mangiparangarang ti panagayat da ken ka o Apo dagiti anak mo. Agyamang kami o Apo, ti biagda. Kastamet dagiti nakadwami ti online, nagyamang kami ti presensya da, dagiti daton da o Apo. Tapno kasta agtultuloy kami nga iruknoy iti kangatuan nga panagyaman ken panagdayaw ken ka. Wala po iti daytoy nga kanito kidawi mi kadi ti panagyamam mi kadagiti kadanon kadagiti panagkasangay da. Dagiti naglabas ken iti daytoy nga lawas o Apo agyamang kami kadagiti bibiyag na. Kastamet kadagiti nakadanon iti anibersaryo dagiti kasarda. Parukpok mo kadi tinananay nga ayat mo repetem ti biyagda ken ti pamilya nga daan maysa ayat pamati ken panagserbi ken ka. Wala po kidawe mi met ti panakikaadam kadagiti anak mo. Nang nangruna kadagiti estudyante manen nga mangrugi manen iti daytoy nga school year nang nangruna kadagiti kolehyo. Wala po bendisyonam dagiti naganak ken dagiti anak mi ti inda panagadal kas panangisagsaganam mi ti mas napimpintas nga masakbayan babaen ti tulong mo o Apo. Tulungan na kami o Apo.
ken kastamet digiti apan nagtrabaho kadagiti na duma-duma nga lugar nang nangrunat balasiw taaw, Lord, siya sino man kadakwada o Apo, kas kini Eldridge o Apo, iti daytoy nga kanito nga biyahe into na alas 12, iti daytoy nga oras, kas paset tinangawagam kanya na ti trabaho, kas maysa nga seafarer, Lord, bendisyonam kadi iso na. Si kakadi ti mangtarabay kanya namanen, ti panawen nga kaawan na, ti sibay digiti pamilya na o Apo. Bendisyonam kadi o Apo, ti trabaho nga impaay mo. Ken kastamet o Apo, kadigiti daduma pay. Tulungam kadi, dagiti mangikarkararag nga maadaan ti trabaho o Apo, mangusar ka kadigiti instrumentom tapno maikanda ti na trabaho o Apo. Ken kastamet kadigiti anak mo nga nagapu kadigiti na duma-duma nga ili-ili probinsya mi o Apo. Nga nyama dagiti gandat da ti kadada ditoy Manila o Apo, dagiti bisita mi nang nangruna gyamang kami kadigiti biagda. No nyama si kakaditi mangtarabay kanya daw Apo ti kadada dagiti aramid da iti ditoy Metro Manila aging ganan tumanin nga agsublida kadagiti pagtaingan ken trabaho nga nangayabam kadagiti luglugar da o Apo. Si kakaditi mangsalwad kadakwada o Apo. Kastamet kadagiti adati masaksakit na o Apo, tultuloy mi kadi nga ikarkararagan o Apo. Kaskin ni Carrie Bless o Apo. Ti daytoy nga kanito nga daytoy nga 2 years old nga baby o Apo ket saan nga napintas ti kaririknana. Ket usarem kadi dagiti agas, mangagas, ken pagagasan, pangarigan no maitaray iso na ta hospital. Ngem tultuloy nga kidawem mi nga si kakaditi mangipaay kanya na tipigsa iti daytoy nga anak mo. Kastamet kadigiti adati sagsagubanit na o Apo, digiti adati saksakitin daw o Apo. Karkararagmi nang nangruna kadigiti paset ti pamilyami, dagiti daduma pay nga amumi nga adda kadigiti pagagasan o Apo, si kakaditi mangipaay tinananay nga pigsa karadkad ken pannakalaing kadigiti na pisikalan nga bagbagida o Apo. Well Apo, bendisyonan na kami Apo kapada-pada. Amok nga dadigiti dawat kidaw ti bawat titunggal maysa kadigiti anak mo nang nangruna ti nagdalya sa tami ti daytoy nga lawas gapo kadigiti na duma-duma nga bagyo nga naglasat ditoy lugar mi o Apo, gapo ti habagat o Apo, nga nang ti dakkel nga layos kadigiti na duma-duma nga lugar saan laing nga dito Metro Manila, dagiti kabangibang probinsya ken kastamet iti norte o Apo. Wen Apo, bendisyonam kadi dagiti anak mo nga naapektaran. Tulungam isu daw Apo, ket ti ayat mo o Dios nagtultuloy nga mapadasan da kadi o Apo. Kedawe mimet o Apo, ti panangsabet mo kadigiti kasapulan da Apo, iti tenga iti daytoy nga karit ti biag gapo ti bagyo nga nagdalya satan mi Apo. Ket repeten na kami kas maysa nga anak mo nga adaan pamati panagserbi o Apo ken panagyaman ken tilikudan kadigitoy nga kapadasan. Wen Apo, adu dagiti kayat mi nga kidawen bendisyonam dagiti negnegosyo dagiti anak mo o Apo. Dagiti trabaho da o Apo, bendisyonam. Ken kastamet kadigiti agawid manen kadigiti probinsya mi o Apo no ada agawid iti daytoy nga lawas. Si kakaditi mangsalwad ti panagdalyasat da aging ganot makadanon da kadigiti pagtaingan da o Apo kadigiti luglugar nga nangayabam kanya da o Apo. Ken Apo, gyamang kami tulungan na kami kas pada-pada ken kastamet kadigiti kakabsat mi nga adda iti abroad o Apo dagiti OFW tultuloy mi kadi nga kidawen ti panang salwad mo kanya daw Apo. Kidawen mi iti kapya talna ken ayat mo o Apo iti amin nga panawen kadigiti bibiyag mi. Ket pakawanen na kami kadigiti amin nga nagkurangan mi, nagbasulan mi, kas pamakawam mi met kadigiti nagbasol kada kami. Dayto iti dawat mi tinagan ni Jesus nga Apo mi nga manubot mi. Amen. Amen.
denggem kaday ko'y kararan. Iyo Kristo manubot ko, denggem eto'y araraw ko. Espiritu aliw-liwa, imatangam to'y karara. Bendition o aye kita, o Trinidad sa di gloria. Amen. Iya makenanakumang ken Espiritu liwliwa, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo, tigimong tayo ket nalpasen. Ngem ti paragserbi tayo ket agtultuloy. Sapay kuma, tatulungan na kayo ti Diyos, ang naggapuan ti anos ken pamaregta. Tapno agtutunos kayo amang surot ti ulidan nga impakita ni Kristo Jesus. Iti kasta agmaymaysa ti timek tayo, amang idaydayaw iti Diyos Ama, nga apo tayo nga ni Jesu Kristo, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.